Að drekka þennan myrka drykk eins og að sjúga að sér allt ljós heimsins. Arthur Guinness, 254 dag, maðurinn á bakvið Guinness bjórinn. Hann var galdramaður frá Narníu. Hann 250 ára? Rosalega gamall, veit ekki. 100 ára. 350 ára. Fættist hann, dó hann. Hann jakamann mér. Hver á ammali? Það fullt af fólk sem í ammali í dag. Arthur, já. Þetta drykkur guðana. Írsku guðana, mætti segja.